Nyob zoo cov tub hluas, hnub no kuv lug kha me kawm faab tom ntej tom qaab na, yuav ua caag kuas faab tau hab yuav siv lub tswv yim twg kuas yug ntxeev tau mus tom qaab na yom. Kuv ua zaj video no ces kuv kha rau cov kws nyam kawm xwb, cov tsi nyam kawm no ces mej saib ua kev lom zem los tub tau na. Ces hnub no kuv yuav lug kha nej saib yog yuav faab ua no mus tom qaab los yog yuav ua li caag, ib nqes nqes li tuaj mam mam li tuaj, cov tsi tau xyum dlua hab tab tom nim qhuav xyum no ces yuav ua caag kuv ua na. Mej lug tsaws kuv saib kuv ua li caag ces mej mam mam kawm na, ces mej yuav kawm tau, thaum ntej kuv twb mam mam li kawm thiab na. Mej kawm no ces mej yuav tsum yuav mus ntshav tau tej qhov kws laj los yog tej qhov aav mus muas ua kuas pluav tsi txaug mob hab li kawm tau na. Ces tsi txhob hais ntau lawm, peb yuav mus kha kawm lawm na. Ok, yog li ntawd peb yuav tsum ntshav tau ib qhov pob txaag muaj ntsis ib nyuag xab ua no ka muaj ib dlus ka, ces peb yuav ntseg saum no, peb mam mam li ua na, peb mam mam li ua na, mam mam li xwm no. Yog lub no mej tub kaav ua lawm no mas mej mam mam li ua ko, mam mam li ua, mam mam li ib nqes ib nqes li no ua. Vas yuav tsum kuas txawj fav, fav na. Thaum mam mam kawm ces nws fav li no na, ces mam mam li fav ces mam mam li ua kuas yug khov lawm, yug txhais tes khov lawm yug mam li muab ua kuas ncaj tom qaab na. Mam mam li ua na, ua na. Ib hnub koj xyum li kws 30 ntxeev 30 zag tej 40, 50 zag tej ces koj tes khov ces koj mam mam li muab ua kuas ncaj na. Mam mam ua na, mam mam li ua, mam mam li ua ces ua no ces ua no ces mej yuav tsum yog kws ntshav tau ib qhov aav kuas kuav poj tej ntawd los yog tej qhov aav muaj ntsis ntxhaab nplaav es mej ua hais li ntxeev tau yooj yim, los yog mej ntshav ib qhov pob txaag xab li no ua los tau ka. Mam mam ua, mam mam ua. Thaum kws yug nim qhuav ua no ces yug muaj ntsis ntxhais, ua ua ntev mus ntev tuaj ces tseem ua loj na. Ces thaum peb tub kaav ua no no, yog mej tsi kaav ua no ces mej muab txhais tes no ntha ka, txhais tes kws sab loj sis no, sab loj sis no mej ua no ka, ua no mej muab pha ntha no mej na, laim mej lub, mej txhais tes no laim mus ka na, mej ntxig lub pob txaag mus ntsis xab no ces mej ces laim tom qaab no, ua no los tau ka. Muab txhais tes no ntha, ntha hauv aav, muab txhais tom no fav ka, fav lub dluav hab txhais tes huam. Ua no ka, mam mam li tuaj. Ua mus ua tuaj ces mej kawm, tseem txawg twb kawm li tas peb plaub hnub mej tseem xwm lub kws no ces mej tseem ua tau lawm ka, mam mam na. Ua no ces thaum mej ua tau lub no lawm no ces mej tseem maj maj li xwm ob txhais tes fav no ka, fav lub taub hau txhooj caws lub taub hau tsum xyab mus tom qaab na. Ntxeev ua no ka, lub taub hau tsi txhob kws ua tuaj laj ncaj nceeg tsum nyo no ka, nyo no mus, nyo no mus ka. Thaum peb ua tau ces peb tseem mam mam li ua na, fav na, mas ces peb tseem kaav ua zuj zus tuaj na. No ces peb tseem mam mam li ua, mam mam li laim ces yuav laim tau kuas koj lub cev yuav laim tau mus dleb dleb, laim tau mus dleb dleb, dleb luaj no ka muaj li kws ib nas tsuam dleb li. Tab thaum peb ua tau lug ces peb mam mam li ua ces peb tseem ntxeg nyob tej na lawm. Yuav ua no ka, thaum peb nim qhuav xyum no mas tes taw tsi tau los sis khov ces yuav laim dleb dleb. Ua tau ces tom qab ces yug kaav ua lawm, ua no ces yug tub kaav lub no, yug tub kaav ua lub no, ua lub no ces yug tseem mam mam li ntshav tej qhov kws has tas pob txaag muaj ntsis ib ntxhaab nplaav ka, tej cov aav xwb tias muaj ntsis ib ntxhaab nplaav yog kuav poj tej ces yug mam mam li ua, mam mam ua ces mam mam li laim, koj ob txhais taw yuav tsum plhawv, yuav tsum ib plhawv ka, yuav tsum vas na, tuab plhawv, tuab plhawv, txhais tes yuav tsum yog ua no mus laim tom qab ntha koj hais li tsi pluav taub hau. Ob txhais tes yuav tsum yog nkhaus ua no ka, plhawv ntha, ua no koj tiv tau lub taub hau tsi tsim kuav ncig dlaab. Mam mam ua no ces koj mam mam ua, mam mam ua, ua no ces koj ob txhais taw nws pib muaj zug nyob los koj ob tug plab hlaub ntawm no nws pib muaj zug nyob ces koj mam mam li vas koj lub cev ka, vas no ka. Ua no ces nws ncaj zug ncaj zug tuaj lawm. Vam laim kuv taw, ntsaaj vam muaj zug muaj zug li koj ob txhais taw yuav tsum yuav muaj zug hab koj txhais tes fav hab koj lub dluav fav. Ces tsis ua no, fav, ua no ces lob ces yug kaav nyob hauv tej tag tag ua no ces yug ntsuag los yug kaav nyob hauv tej tag tag ua no ces yug tsis ntsev tej tag tag no faab nkag ntxeev mus tom qaab. Ntxeev tej tag tag no ces yug mam mab xwm na, fav yuav tsum ua no. No ces lub ib no ces peb kha li no nkag, mam mam li ua no ces koj yuav tsum ua tau ncaaj cheem kuv lawm. Tsus xav them hab. Mam mam fav ua no, tsis yuav tsum vam txhais tes no mus, lub taub hau yuav tsum yog qaij mus tom qaab ua no koj, cuag li yib dluav li, cuag li kws yus yib dluav na, cuag li kws yus yib dluav na. Laug lawm dluav twb yib tsis tshua tau hab. Twb cheem yus kws yib dluav no mus koj. Ua no, txhais ko taw no mam li vam aib yam. Laug lawm ces pob txhab khob lawm, mej cov nyuag hluas tias 15 60 xyoo xyum no mas xyum tau sai na. Ces maj mam maj mam vam na yom, vam na, yuav tsum na. Vam ob txhais tes, xwb zaug vam koj ob txhais tes twm dhau lawm, hab koj txhais taw plhawv, plhawv mus tom qaab. Vam no koj, vam u. Ua no ces mej tsis kawm tau lub kws ib na. Thaum kws peb tub kaav vam peb lub cev ntxeev tau mus tom qaab peb txhais tes tub nthav tau na yom, peb kaav ua ib lub kaij leg na koj. Peb twb kaav ua ib lub kaij leg no no ces peb yuav tsum nyob hauv tej tag tag ua xyum ua kag, ua cheem kuv lub no. Yog peb tub xyum tau tub kaav ua tau ib lub kaij leg na, ua tau ib lub kaij leg no nthav tab sis mas koj lub dluav hab tsis tau ncaaj yom, ces koj mam mam li muab koj lub dluav ua ncaaj. Ces yog koj kaav faab tej tag tag no ces koj faab no na. Hauv tej tag tag no ces koj tsis kaav faab ncaaj ncaaj cheem kuv faab no yom. Koj tsis tau kaav faab ncaaj no no ces koj faab no na. Koj yuav tsum laim koj lub cev ua no, ob txhais tes ua no mus, ua no, vam ib sab no mus kag, ua no kag, ua no kag. Lub no ces mej yog tub kawm tau qhov kws nws ncaaj nyob ncaaj zuj zus zuj zus na. Laim na, koj tsis tau kaav ua tseem no ces koj tsis vam ib sab no mus kag, vam ib sab mus, vam ib sab mus. Txeev fav txeev fav txug kom yus kaav fav tau hlo ces yus mam li maj mam ua ncaaj zus, ua ncaaj zus. Ua no ces mej txeev kawm txeev kawm lub no li ib kiab ob kiab ces mej yuav ua tau ncaaj ncaaj na. Ces ua ncaaj zus ncaaj zus, ncaaj zus. Ua ces mej ntxuag las mej kaav faab ncaaj lawm no ces maj mam mam ua na. Ua no ces nws pib ncaaj, pib ncaaj nyob lawm, nws tsis nkhaus cheem lub puas taaj na yom. Ces mej ntxuag las mej kaav ces mej tsis ua no. Ua no ces nws tav hlo lub kws tias ncaaj ncaaj faab tau kom nws tsis txhob zis na yom. Ces mej tsis faab tau ncaaj lawm na. Ua no ces mej puas yog kws nws tsis muaj ib kauj tsuam lawm. Thaum mej nyob no ntseeg mej faab ces nws nyob yog no xwb yom, muaj ib nyuag miv tsuam xwb. Yog thaum mej tsis tau ua ncaaj no mas mej faab ntawm no mus no mas yuav nyob puas tom no. Tsam no kag, ua no, saib, tshooj tim no fav mus txaws rau ntawm no yom, dleb ua muaj ob kauj txuam dlai. Thaum peb ua tau lub ncaaj ncaaj no ces ib nyuag kauj txuam peb ntxeev lub qhov chaw tsis dlej. Ua no xwb na. Nyob no puas yog nyob no lus ntxeev no kag. Ces mej ho txo txo sab kawm ntxeev tau tas mej yuav kawm tau zoo tshaj kuv hab kag. Lub video no ces peb ua txug lub no, tag kis kuv mam kha lub kws tsis yuav tes nthav na. Lub kws tsis yuav tes nthav na yog caag faaj na lub no. Lub no ces muaj ntsis ib nyuag laaj ua, tab sis cov kws ua xi kuam lub no ces nws ho ua tsis tau lub kws nthav tes na. Ces mej mam mam xyum na. Zaj video tshiab no ces kuv yuav qha mej ua lub no thiab kag, sib ntsib dua.